Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le ta atunuu lenei foi ua tatou feiloai i le faaiuga o lenei vaiaso le taualuga o galuega ia e alo maia se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, e taoto lua le seuga i le faamoemoe i le vaiaso fou, lea o le a faatauto ai le Paeaiga lona 18 o le Maota Fono o Samoa. Na maua le avanoa e faatalanoa ai pe fesiligia ai ia le finagalo o le Fofoga aemaise o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono i sona finagalo e tusa ai ma tapenaga e pei ona tapena ma vaaia i le Maota o le Multi-Purpose i Tuanaimato lea o le a faamoemoe e faatino ai lea sauniga mamalu ma lea sauniga aloaia. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O nei le 4 le afiafi, matou te feiloai ai ma le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta. E i ai foi le latou pitolaau aua o le o le faamoemoe i le aso lea, e taotolua le seuga o le faatau filifilia a 18, ia ma le sauniga faale-Malo, faatautoina o le Palemia ma le Kapeneta. O lea ua maua e faatauto faatasi ai ma Minisita Lagolago. O nei la i le 4 le afiafi matou te feiloai ai ma le Afioga ia Gafili, ia ma le Komesina o Leoleo, ia mo le tapenaga ina ia mautinoa. Ua uma foi ona matou feiloai ma le Afioga i le Palemia tausi, le Afioga ia Fiame. Manaia le saunoaga na tuuina mai, ia matou galulue faatasi, ia ina ia mautinoa e saogalemu ma malupuipuia le atunuu i le faamoemoe. O le faamoemoe o le faatautoga i le vaiaso fou lea ua faamanino ma saunoa i ai le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, o le a auai mai nisi o Malo faaaloalogia mai fafo atu o Samoa faapea foi atunuu tuaoi mo le faamoemoe o le faatautoga e le gata o le Palemia filifilia o le atunuu le Susuga Laauliamalietoa Leautea Polataivao Fosi Smith faapea foi ia le mamalu o le Kapeneta ma sui uma o le Fono Aoao Faitulafono a le atunuu. Ia, o le taimi nei la, o lea ua matou galulue faatasi ma le Pulega o Matagaluega o Taaloga ma Punaoa e fiafia ai tagata po o le saogalua. Ia faatasi ma le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi i tulaga tau tekonolosi ina ia mafai ona ausia le tulaga aupito sili ona lelei mo le faatautaiga o taualumaga. E pei ona silasila atu i ai, o la ua tau faatulaga le stage ina ia tau faamatie laitiiti le nofoaga e afifio ai le Palemene filifilia. E faigofie foi i le maimoa ma le silasila atu aua o le o itu faaaloalogia o le Malo, Malo mai fafo. O lea foi e i ai le faamoemoe e auai mai ia le Malo o Tutuila ma Amerika Samoa, ia o faauluuluga o Ekalesia ma le aufaigaluega a le Atua, o le Afioga i le Faamasino Sili ma le itutino o le Faamasinoga. Ia e mautinoa ma aiga uma ma itumalo taitasi. I nisi o tatou tala, ua folafola e le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatau a Tagata, le HRPP, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e le o toafimalie ma filemu le atunuu. Ma o le tiute tauave lea o le Vaega Faaupufai a le HRPP o le faafoi o Samoa i le fealofani. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O fealofani Samoa, e le o mafai ona fealofani. Ma maoae le mea lea ua i ai Samoa, o le tatou tiute lena e fai. Tatou finauina, tatou te finafinau ma finafinau e toe faafoi Samoa i le mea na masani ai a o i lalo o le taitaiga a le HRPP. Ia outou fealofani. O fealofani Samoa, e le o mafai ona fealofani. Ma maoae le mea lea ua i ai Samoa, o le tatou tiute lena e fai. Tatou finauina, tatou te finafinau ma finafinau e toe faafoi Samoa i le mea na masani ai a o i lalo o le taitaiga a le HRPP. E pei ona silafia i le maea ai o le faiga palota lea na faataunuuina i le aso 29 o Aukuso, o lea ua saunoa le Palemia tausi o le Malo o Samoa, o le faipule foi o le itumalo Lotofaga, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, e momoli le feau faamanuia agai i le Palemia filifilia o Samoa, le Susuga Laaulialemalietoa Leautea Polataivao Fosi Smith, faapea le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua manumalo i le faiga palota ma tulai mai le foe e taitaia le atunuu. Peitai ane, e oo mai i le aso, e le i mafai lava ona saunoa Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faamanuia i le faigamalo fou lea ua pale mai e pei ona filifilia e le atunuu e ala i lana faiga palota. O lea foi ua folafola e Tuilaepa o le a agai i le Faamasinoga e tuuina atu tagi o le faiga palota e faasaga i sui tauva o le Vaega Faaupufai a le FAST lea na manumalo ai. O le matau lea a le atunuu e le o tulai mai se tulaga po o savali le Afioga a Tuilaepa i ana saunoaga ma ana faamatalaga e pei ona ia folafola e faafoi le atunuu i le fealofani. Peitai ane, o lo o ia agai pea i le Faamasinoga ma nisi o vaega e lagalaga ai pea le finagalo o le atunuu ma le maua ai se toafimalie. I nisi o tatou tala, a o lumanai ai le vaiaso fou o le a faapena ona faalauiloa ai ma faatauto ai le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta ma sui mamalu uma o le Fono Aoao Faitulafono ma itumalo e 51. O lea ua faamaonia mai e se tasi o molimau faatuatuaina i totonu o le Vaega Faaupufai o le Tu i le Foe, le avea ai lea o le Afioga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith ma se tasi e avea ma Minisita na te vaaia le Matagaluega o Leoleo. E pei ona silafia o le tasi lea vaega e pei ona faalauiloa e le Vaega Faaupufai a le FAST i ana faalauiloa iā Samoa atoa, pe afai ae tulai mai le foe ma manuia le faiga palota, o le a toe faatulaga le Matagaluega o Leoleo. E pei ona silafia foi, e tele nisi o mataupu o lo o lagalaga e le atunuu o lo o faasea ai le faatinoga o tiute ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo. Peitai ane, i se faatalatalanoaga ma le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo, lea na ia saunoa ai, o tiute lava ia ma galuega faatino a le Matagaluega o Leoleo o lo o faatino i luga o le Tulafono. E le o se taimi muamua lea ua filifilia ai ia se Palemia na te tauavea le Matagaluega o Leoleo. A o tulai mai foi le Vaega Faaupufai a le HRPP le foe i le taitaiina o le Sa o Samoa, lea foi na filifili ai le Afioga Salafata Pinati e avea ma Minisita o Leoleo i lena vaitau. Peitai ane o le tutupu mai o faafitauli i totonu o le faalotoifale o le Matagaluega, o lea na toe faia ai e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le fesuiaiga o tofiga o Minisita ma see mai ai lana Afioga le taimi a o ia Palemia na te tauavea le Matagaluega o Leoleo. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua tatalaina se tasi foi o auaunaga pe ua toe faatino le faaauauina o le tiute ma le valaauina o le Afioga ia Papalii Lio Oloipola Teumasepau e pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso sa tatala aloaia ai lana foi matata po o lana foi galuega o le tu ofisa faaloia. E pei ona silafia i le tulaga e pei ona molimauina o le Susuga Papalii Lio Oloipola Teumasepau, o lea ua ia tuua le faapolokiki ina ua le manuia taumafaiga a le faiga palota ae faaauau le soifuaga tautua i le valaauina o se loia. O le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei na tatala ai le ofisa o le Susuga Papalii Oloipola Lio Teumasepau i lona nofoaga i le maota o le Submarine Sports i Motootua. O le Sui Palemia o le Malo o Samoa i lana paeaiga lona 18 lea o le a faatauto le vaiaso fou, le Afioga a Mulipola Anarosa Molioo, sa ia ootiina le lipine. Saunoa Mulipola, ia avea lenei auaunaga o se faamanuiaga i so o se tasi o le atunuu e afea mo se fesoasoani. Sa auai le Minisita o Tupe, le Afioga Pauga Talalelei Pauga, o uo ma aiga faapea sui o le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a galulue faatasi le Susuga Papalii Lio Oloipola Teumasepau ma le Afioga Utu Vaasili Vaisala Foa ma le Susuga Papalii Apaula Masipau Matamu i le Ofisa o le Loia lea. O le Susuga Papalii Lio Oloipola Teumasipau ua 71 tausaga o le soifua. O lo o ia umia le tofiga loia sa avea ma Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo i tausaga ua tuanai. Sa ulufale le Palemene i le tausaga 2011, sa avea ai ma sui o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa Party, 2016 le palota tele, na toe taumafai ai le palota peitai ane e le i manuia. I le 2019 i le palota laitiiti po o le by-election mo le itumalo Faasaleleaga numera 2, sa toe tauva ai foi o se sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le HRPP, peitai e le i manuia. 2021 na tauva ai mo le nofoa o Faasaleleaga numera 3 i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma manumalo ai. O le aso 24 o Me i le tausaga 2021 na faatauto ai avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa seia oo mai i le 2025 a o le i faia le palota i le aso 29 o Aokuso. O lea la ua toe tatala faitotoa o le isi foi auaunaga o le Ofisa o Loia e faaauau ai le tautua a lea foi tamalii. Ua taualuga a tatou pokalame o tatou otootoga po o tatou update e pei ona tatou mafuta i lenei vaiaso. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso. Tatou feiloai i lena vaiaso fou. Soifua ma ia manuia.